Suleqatittalu maannakkut Pipaluk Høegh, Justus Hansen, Rådhuspladsip imaluunniit tassami Kommuneqarfik Sermersuup Rådhusiata silattaata tungaanut naapigiarpa. Neriuppugut Justus apporsimassanngitsoq. Tassa imaattoq Justus Hansen aajuna biilerluni aggeriartulerpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi tassa biileqarput 100 missaanniittunik, taakkulu ilaat tassa taarserneqartussanngorput. Justus, ullumikkut una biileq uuttorpat. Qanoq igaajuk? Soorlu biili atta kisianni una nipeqannginnerani taanna attaaluuvoq. Biilerlugu imaattoq allatigut aamma allaassuteqarpa? Taanna ila kisianni tamaasa atsigiinnarpaat soorlu biilisut radiortaqarpoq aamma automatgear kisianni una nipeqannginnerani taanna attaaluunnginnerpaa. Kommunissinni sooruna biilit taamatut innaallagiatortut atorneqarnissaat imaattoq sulissutigigissi? Taanna ila aatsoornikoqalivarput ila IA aamma Demokraatit taamani koalitionimi imaluunniit kommunalbestyrelsip taanna iluani. Taanna aatsoornikuuarput uanga ingaajortortut biilit taakku alitsattut siunissami. Mingutsitsinnginnerunera pissutaanerpaava? Taanna ila aamma eqqarsaatigaarput aamma una Nuummi soraajagama bæredygtighed taanna aamma eqqarsaatigaarput. Biilit innaallagiatortut akisusinnaasarput, tassa akisupput, millionikkaanni tassa amerlasuunik pisissagussi akeqassapput. Taamatut imaattoq akilersinnaasumik ingerlanissaat qanoq qajannaassavisiuk? Taanna ila oqaatiginikuuarput tigusilaartumik kommunalbestyrelsip iluani kisianni ila una ukiut arfineq-marluk eertanera taanna akilernera taanna peeqqittussavarput. Tassa una Nukissiorfimmut utertittussaavat massakkut atoreerlugu ulloq ataaseq. Ingerlalluarina. Qujanaq. Tassa aajuna Nukissiorfimmut utertilerpaa ullumikkut atoreerlugu. Maanngaanniillu qujavugut.